Ndewo, hi, I'm Yvonne from Learn Igbo Now, and today's lesson is titled Kwọọ Aka. Ready? Let's begin. Ka anyị bido. Kwọọ aka gị. Wash your hands. Kwọọ aka gị. Wash your hands. Ịkwọ aka anyị dị mkpa. Ịkwọ aka na-ewepụ nje. Ịkwọ aka na-egbochi ọrịa. Aka gị ruo unyi. Kwọọ aka gị. Ị gaa n'ụlọ mposi. Kwọọ aka gị. Igwucha egwu. Kwọọ aka gị. Imetụ aka n'ala. Kwọọ aka gị. Tupu i rie nri. Kwọọ aka gị. Imetụ anụmanụ aka. Kwọọ aka gị. Izie imi gị. Kwọọ aka gị. Kedu ka anyị si akwọ aka? Kwọsa mmiri n'aka gị. Tee ncha n'aka gị. Kwọọ aka gị ọfụma. Ṅachaa aka gị ọfụma. Hichaa aka gị. Ịkwọ aka anyị dị oke mkpa. Ịkwọ aka anyị dị mma. Aka m dị ọcha. That brings us to the end of this lesson. If you're an Igbo learner, play this video over and over again and then repeat every word and sentence that I say, and that will help you get well on the way to speaking Igbo language. And as you can see, the colors, the words are color coded so that you can find out what the meaning of the word is in English language. That's it for now. Komesia.